Pungkaham sungno tabuk je nugu tungmai nai tungmai rongno tai jotono no sung tabuk oro Guwahati ni kaisa hotel tongoi tongo hotel gateway o sung thanai 22 tarik ni simi Bengaluru ni paisok rungmeno Guwahati o ke jotono khatong khajaga phaibani je nogos pogoni ni hinai ke sung tini lockdown klaithang ka asam tai sin India jotono joto jagao no tirpa rogo obon bagai sung gari kuru malia ke tai abun simi sung sini ako je rang kisang sa tongmai mani abono sini rumba o ka tai chamana majaga o sung bono sebaja ka ke sung tabu sini ako so yang kuri khaje yagar teman baithang mai ka tai rang bagai sung tak bialo ka saja ke haipono gobang ma sung tai khamen bisingo chesta khamen bisingo mia sung helpman hoka sung help khanai tongo sini sar Madhav sar Biswajit Madam Kalpana tai Madam Sarnalata bongni bisingtei sungno domnet khaibar sungno tabuk hotelni rang tai chamana mani rang sungno rohoka haibano sung sarkar tabuk teaching dirprani government hoite sung takpung laupano kunphano help man hoyaku sung asa khayo je sung help manani hinai tai sung simi awar je tongnai sung tabuk tiarna tongoi tongo sung simi buya sina Guwahati o tak kachawai tongai nogma thang tam tam tongai mase mani hin tongai te kma borok tong sung borno bo sini je mote sini je yang sak sung boroi baksa sak basa ta basa ka tongna bai se sakai tongo tai contact khai tongo kam khen ka tongani bagai tane mala sung yang ongkhre bo help sani bo lathabari ro kale kya please bai baksa ke ke sin bagai sung obo mahang kabal hane tai ko sung kala jak tabu kota sa sana kari pun phano naro saimana sing tau usabom ting tongo tane mala sung sini ni nok abon se hasal hantung hasalo tong tabu nok mana alada ta yang homana alada ta or tong na bagi sinya barang kering tong obai sora o sing so tabu sa sang so yam bagi amera sung so bagi bong bele bele ke ha maro sing asa khayo je no sing no tep subatun hene an nake misal lebor ma ti pa tong no wakai ka ni jirani am sai umsuno